Innuttaasut kommuninut Namminersorlutillu Oqartussanut 935 millioner koruuninik akiitsoqarput. Akiitsut appartinniarlugit akissarsiat tunniunneqannginnerini pisortanut akiitsut pisortanit ilanngaatigeerneqartalernissaat Naalakkersuisuniit sulissutigineqaleruttorpoq. Pingasunngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni akiitsullit amerlapput. Amerlanerusullu akiliisalernissaat anguniarlugu akissarsiat tunniutsinnagit pisortanut akiitsut akilerneqartarnissaat Naalakkersuisuniit sulissutigineqarpoq. Tusarniaanerlu ullumikkut naammassivoq. Naalakkersuisut akiitsunik akiliisitsisarnermik aaqqiissussamik ilanngaasivimmik taasaminnik pilersitsiniarput. Soorlu aningaasarsiuit aningaasat toqqaannaq aningaaserivinnut tunniunneqarnatik pisortanut apuunneqartassapput. Apuunneqareerpatalu pisortanut akiligassat soorlu ineqarnermut, innaallagissamut meeqqerivinnullu ilanngaasivik aqqutigalugu ilanngaatigineqartalissapput. Kisimiittuuguit meeraqarnallu akiitsoqaruillu taava akiligassat akilereerlugit qaammammut minnerpaamik 3000 koruunit kontonut ikineqartassasut Naalakkersuisuniit siunniunneqarpoq. Aningaasalli tunniunneqartartuni minnerpaaffiutinneqartoq annikippallaartoq SIK naliliivoq. Innuttaasut akiitsoqartut akiliisalernissaat siunnerfigineqarpoq. Taamatut aaqqissuussinikkut ajugaasussatuaq tassaavoq landskarsi. Siunnersuut malillugu kisimiittuuguit ataatsimillu meeraqarlutit qaammammut minnerpaamik 4500 koruunit kontonut ikineqartassapput. Aappaqaruit marlunnillu meeraqarlutit qaammammut minnerpaamik 7500 koruunit kontonut ikineqartassapput. Pisortanut akiitsoqaruit kisimiittuullutit meeraqarnallu qaammammut minnerpaamik 3000 koruunit kontonut ikineqartassapput. Tamannalu SIK-mit naammaginartinneqanngilaq. Isumaqarpugut 3000 taanna minnerpaaffiliineq annikippallaartoq, taamaattumillu 5000-imik qaffanneqartariaqartoq. Sumi tamani oqariartuutigineqarpoq peqqinnartunik nerissasugut. Kisiannili peqqinnartunik nerisoqarsinnaanngilaq ullormut 100 koruunimik. Ullut tamaasa paasitatorniarani immaqa taanna aniorneqapalaarsinnaavoq. Tusarniaasoqarnerani siunnersuummik isorinnittut ilagaat Sulisitsisut. Innuttaasut 100.000 koruunit ataallugit ukiumut isertitaqartut qanoq ilillutik ilanngaasivimmut akilersuisinnaanissaat apeqquserpaat. En meget stor gruppe af dem, der skylder. Akiitsoqartut amerlasoorpassuit annikitsumik isertitaqartuupput. Taamaammallu aningaasarsiaat tigumigallarnissaat ajornakusuussaaq. Nalunngilaraalu minnerpaaffissarititaq qaffanneqaraluarpalluunniit akiliisitsisarnermik aaqqissuussaq minnerpaamilluunniit sunniuteqarnavianngitsoq. Nogen som helst effekt. Inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni akuerineqassappat Naalakkersuisut naatsorsuutigaat qarasaasiatigut atortut piareerpata 2019-imi ilanngaasivik atuutilissasoq. Nuugaatsiami ajunaarnersuarmut atatillugu peqqinnissaqarfimmi sapaatip akunneri marlungajaat immikkut ittumik suliaqartoqareersorlu maanna nalinginnaasumik ingerlatsisoqaqqilersoq peqqinnissaqarfimmiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Piffissaq pineqartoq tamakkerlugu Uummannap eqqaani sulisut amerlivagut. Immikkut peqqissaasunik, nakorsanik, portørinik sulisitsivugut, anigoruminaatsunillu nalaataqarnermi upalungaarsimatitanut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalinnik ikiorteqarnikkut oqalutseqarnikkullu ikiuulluta. Peqqinnissaqarfiup aqutsisoqarfiata pisortaa Malene Maria Nielsen oqarpoq. Avannaani tassaarsuaqarnerata kingorna Uummannamut Aasiannullu inuit amerlasuut qimagussorneqarput. Innuttaasullu illoqarfinni taakkunani amerlinerat pissutaalluni peqqissaavinnut, napparsimavinnut, kigutilerivinnullu nakorsartinnissamut utaqqinerup sivitsorsinnaanera naatsorsuutigineqassasoq peqqinnissaqarfimmi aqutsisoqarfiup ilisimatitsissutigaa. Pituffimmi sullisinissamik isumaqatigiissut pillugu USA oqaloqatigineqartoq nunanut allunut tunngasunut ministeri Anders Samuelsen KNR-imut oqarpoq. Oqaatigerusunngilaali ilumut isumaqatiginniartoqarnersoq. Nunanut allanut tunngasunut ministeriusimasup Martin Lidegaardip ukiut marluk qaangiupput nalunaarutigimmaguli Danmark Kalaallit Nunaannullu nunaallu Pituffimmi sullissinissamik isumaqatigiissummi siunissami periarfissat pillugit USA-mik isumaqatiginniartoqartoq. Tamatumali kingorna nutaarsiassaqaqqissimanngilaq. KNR-imit apersorneqartilluni ministerip Anders Samuelsenip aalajangiusimavaa suliaq pillugu USA oqaloqatigineqartoq. Vi har løbende dialoger i gang, og nogle dialoger, som også har været besværliggjort. Oqaloqatigiittarnerit ataavartumik ingerlanneqarput. USA-mili aqutsisut allanngornerani piffissami tassani USA-mi allaffissornikkut suliniarnerat unikaallassimavoq. Tamannali pillugu sukumiinerusumik oqaaseqarfigisinnaanngilara. Men jeg kan ikke gå ind i yderligere detaljer i forhold til det. Nuummi nunanut allanut tunngasunut pisortaqarfiup Pituffimmi sullissinissamik isumaqatiginniartoqarnersoq oqaatigerusunngilaa. Nunanulli allanut tunngasunut ministereqarfimmut innersuussilluni. Massakkullu allarluinnarmut. Aningaasat 8 millioner koruunit sinnerlugit avannaani tassaarsuartoqarnerani eqqugaasunut maanna katersorneqarsimaleruttortut aviisi AG allappoq. Sulili tapeerusuttut imaaginnavipput. Tusagassiortunik katersortitsinissaminnut piareersaleruttorput. Grønlandsbankimi Røde Korsimut aningaasanik tunissuteqarniarpoq. Gud, 1,6. Aningaasat 1.623.358 koruunit. Tassaapput katersuiniarnermi innuttaasut Grønlandsbankimut tunniussaat. Taakkulu aningaasat kalaallit Røde Korsiannut tunniunneqarput. Tassa soorunalimi tuppallernartorujussuuvoq nalunnginnatsigu taakkua tapersiisut tassa innuttaasut ikiuukkusuttut minnerunngitsumillu eqqugaasunut iluaqutaajumaartut. Inuillu aningaasatigut ikiuukkusuttut amerlammata Grønlandsbanki pinasuartumik suliniapallassimavoq. Jamen, vi fik oprettet kontoen ganske hurtigt efter den ulykkelige hændelse. Avannaani ajunaarnersuaqarmat Facebookikkut paasivarput eqqugaasunut aningaasanik taperseerusuttut amerlasut. Taava suleqatigut pikkorissut ulapporissullu sapaatip ullaavani suliartupallapput kontomillu katersuinermi atorneqartussamik pilersitsillutik. Arbejde på en søndag og fik oprettet kontoen til det formål her. Naalakkersuisut Qaasuitsup Kommunia kalaallit Røde Korsilu qanimut suleqatigiillutik aningaasat katersuiniarnermi katersorneqartut ataqatigiissaarlugit agguataassavaat. Tassa imatut paasineqassooq, naalakkersuisoqarfimmiut immaqa isaasalerlugu manngertut imaluunniit sinaakkutissat illussat, aalisarnermut piniarnermut atortorissaarutit pequttat tamakkua isumagisussaavaat taava uagut aqinnerit tassa soorlu meeqqanut pisoqartitsinissat, angalanissamut tappiit allanulluunniit aningaasaliisinnaassuugut. Aningaasallu tunniunneqartut pillugit Grønlandsbanki pisortaa eqqugaasut sinnerlugit innuttaasunut qujassuteqarpoq. Så der skal lyde en stor tak for os. Katersuiniarnermi tapersiisimasut assorujussuaq qujaffigaagut. Med penge til indsamling her. Ja, det kan vi jo se. Ja, der løber nok penge ind igen. Jeg vil skyde på, vi Kingumut aasarissilluni seqinnillattaaleqqippoq. Sumiiffiillu ilaanni aqagu suli seqinnarissaaq. Illoqarfiillu allat seqinnarissanersut atagu takulaariartigu. Qaanaami kitaanilu seqinnilertassaaq. Sisamat 12-llu akornanni kiassangatinneqarluni. Kujataani aallaqqaammut seqinnareeriarluni ualinerani nuississaaq anorikillillunilu. Sumiiffiit ilaanni kippasimmik suffarissaaq. Arfinillit 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami eqqaanilu qulisimassaaq siallerlunilu. Sumiiffiit ilaanni avannaq kangisimmik suffarissaaq. Tallimat 9-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini aallaqqaammut nuiariarluni putsertarsinnaariarlunilu seqinnilertassaaq. Sisamat 8-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu takoqqissaagut, ajunnginniarisi.